Non nelitum kedo lake Socheng Block angkang si do, West Karbi Anglong. Si non nanglitum thekpon longlo je Socheng Block along block officer atum BDO pen danglok, engineer pen danglok, hadak asaiphu asaiphi atum keklem kedam. Non Karbi Anglong angkang lason do je block asai ke-oi ong abidi ibeng an kimrang pen puthot ingnam pamandet. Lason do. Lasi laso aputhak arjulongsi KATSSA asong pen nanghumrilo. Nanghumrisi ahok adim aklong nanghumrisi thekpon longlo, nanglitum thekpon longlo je adim kimke pu aphan kali kimlo. Sitame asai ke-oi ajoine nonke ram si mandet. Labangso aputhak neli alanglitum aphan bor-iponpo. Labangso ahemso puthot kimrang thu nangji ma, mate teng nangne ma? Si labangso aputhak kachini aphan neli bor-iponpo. Nelitum KATSSA hamphang asong pen nelitum ajir dingklui ke-survey Karbi Anglong angkangpi nelitum block 11 angkang phuri aji pu pen pini ritarliplo. Lasi ladak Socheng Block lapen Rongkhang Block. Lasi Socheng Block along ko-anlo rat aphan kachingthur amo lapen block pen IAY ahem lapen PMAY-G ahem kekim kedukdet arat atum aphan kosonsi kekim pima, nanglitum langhotha block pen kekim. Lasi lapu helo, ilitum along jitu Karbi Anglong Development Block pen keduk kelak arat atum aphan kipi ahemso lo, alanglitum kim petangte si pini ke abangke rikangret pehup klanglo. Lasi la abangke monit atum si kedoji aphan, chelong chelong aphan le kekimpi kali, monit kedukdet arat atum aphan akerap pusi sorkar pen pijirlo. Bonsitame BDO lapen engineer, gram sevok, block kachokamar atum kachomatha kechokche pu abangsi nelitum akoi jongthepo. Lasi Socheng Block a-BDO lapen engineer lapen gram sevok atum alanglitum adai chi-en nangji. Athe lapu-an abangke alanglitum keklem kedampon lapen rat aphan kerap nangji. Aron ateng, a-ot ateng masi alangtum klempi ketang nangji. Lasi labangso ketangpipedet lapuson ningduk meme kachetheklongpo abangke nelitum sitame sodak pen kachesongponji aphan nelitum chesikponlo. Lasi labangso kadokave anem amen a-list lapen ketangte ahemso an sitame prapjin pen engineer, BDO lapen gram sevok atum prapjin pen chingvaisi ketangte ahemso an puthot kekim kapetangpiji aphan nelitum sodak pen choningripilo. Jongsi lapuson theklongbomlang lapen alanglitum lasonsi chomathaponbomlang lapu tangte nelitum asong ahin pen tame sodak pen lapen alanglitum aphan chesong nangkokpo lapen alanglitum aputhak kechokche police arideng sitame lamhoi sitame nelitum pen pinangkokpo. Athema lake monit keduk kelak atum aphan sorkar pen akerap ahemso apotsi lapuson ketheklo abang nelitum ningdukpiklo. Lasi West Karbi Anglong along Rongkhang Block lapen Amri Block lapen Chinthong Block lapen Socheng Block alongtin sitame keklem kedampi nelitum thekponlongle tovar poduli alanglitum rat aphan hubidha kepinangji nelitum thekponlongle lapen rat aso atum tame alangtum ningjedunlo lapen alangtum chethandunlo, alangtum akerap thekponlongle lapen alangtum rong rup kachehelatji atovar alangtum chehelatponlongle. Labang lasi non labangso ahemso kadokave Karbi Anglong arat atum tame lang-ik tha, block pen keron ahemso. Ta, nangdi, nang pilo puji. Ta, la ketangte asai, laso ahem anta nelitum ke keduk kelak arat apot hedi. Amatsi la ketangte atum an do seta ketang-et nangpo, hem resi ke nelitum ke nangji inglong atok anu. Thang kethek ave kere avepo. Keduk ketha adim kosto o lasi hem rit la ketangte wana petang nangpo. Nangdi pisi puji, so hem. Neli ta lason thakthak si kipu-iklo. Mane nangtum kelang kedo atum nangtum nang bor-itu. Nangtum nelitum nang rong tu thak papalang neli. Ta trodong tu. Non nanglitum theklonglo bangso ahem tangvek nangji pusi alanglitum ahin pen jitu block atum aphan choningriponlo. Tangji ma, tangji ma. Laso ahem abangke tang nangji. Tang nangji. Laso ahem abangke petang nangji ningkan Kep bak dolo aso hem petangte ke kosonlo ante lake chokchelo lake aso hem petang nangpo. Nelitum kebor kelak apot. Mane phura phu pha suki ta bidun nangji. Lasi. Asi ni. Si, arju, nanglitum ta arjupon longlo, alanglitum patang vek nangji pusi alanglitum block asor aphan mate BDO pen danglok, engineer pen danglok, bangso asai along kacherap chetudun abangphu asaiphu atum aphan an sitame choningri padoponlo je ajat abidi pen sitame alanglitum patang vek nangji pusi alanglitum ahin pen klardak alam longponlo. Lasi pini ansose news kelang, News 24 kelang arat atum aphan ansose paklangpon bomjilang, labangso sorkar pen ko-an ma kerapre lapente kechok keklem kedam asai kechok kechok ansose paklangpon thulang. Pote chidun chochon na mati. Apoisa pu bang hodai kon lo bang pilut po. Anke kon nanghangdet po, anke poisa hadak ahem phu puti ber po, anke olai plot po, anke ji ba nanghangdet. Ya le ye. Ramson Phangcho bang ta, first ko olai cheng bang ke Ramson Phangcho lo mati. Ramson Phangcho bang chiklo jon thom atum an ikon pipedet lo. Poisa bang non ji bang pu la ikon number pensi ji bang poisa olai bom ya le. Anke olai bom apoisa avedet lo i. Apoisa avedet lo. Anke non ba ikon hodai kok lo, thangta avedet lo itum bang ya le. Ahem ta non tangte la. Thengpi ta neli chiplang nak lo yo. Thengpi apoisa ta long. Acha, tangka ke-olai ahut nanglitum batai ko-an lo kedun? Batai thom lo. Batai thom dun. Batai thom ba pu malik si chidun lo pu ya lo. Batai thom. Masing hi pu tanglo bang chidun lo. Anke olai thai lo. Ama poisa bang theng le ta. Nanglitum aphan ko-an an sai jun aphan ta nangpipe lo. Nangpipe. Neli ke sai jun aphan ta nangpipe lo. Ramson Phangcho bang pote kertang de, bang. Pha, angbong ka-olai ba. First ko olai bang. Angbong ka-olai ke, ikon nang pu ya le he. Apa nang phia nangpipe pin lo. Ikon ta bang khali nangpikok lo. Poisa theng di pin lo. Chela so hem nangpatangji pu tong na pu ma nangpatangji lo pu tong po. Ahormu ani si ta bang pu nangpatangji pu alam bang. Tumi ta bang hala, Bihari bang ba. Tumi Bihari bang lo photo nangthai lo. Malong hadak Babu Ingti ba ning thihak lo. Betai ano laso hem ko thai nangji ye. Betai pho throk ta ko thai ma. Mate betai ni ta ko thai ma, betai isi ta ko thai ma. Non apot poisa avepin ko pulo. Pu Bihari pen chedan ula. Alo sodum thotpak pote tumi Bihari areng sui pu ya le ye. Kopisi batai batai nangtuli chot. Non ana batai batai le pu ya le. Nada to nangtuli ya le. Anuttin pu ya lo, komat ma pane bang kachiki mati. Anke bang nangtoi, bai du atum ba hadak nangtoi, ji atum nangtoi, pute bang ta vang nangkok i. Vangve pa chokchedet pu mati. Bang ta ba hukum pu ya le ba tumi ta chethan dam lo. O neke ji ahukum pulo. Anke ji ahukum na, jat hukum pu ya lo Babu Ingti bang. Non ana apot pu ya lo pa nangthai ba nangji ye pu ya le he. Itum hadak program do mati. Non batai thom lo. Batai thom. Lasi indi, bini a block abang ke nangtum Socheng block lo kedi. Kalang. Socheng block. Lake nangke Risek. Risek. Nanglitum matha abang ke jitu, labangso apot chingki chethan te nangtum laso ahem abang ke tang nangji pu jat lo ma, mate kopilo nangtum matha abang ke? Si tang nangji pu ya lo nelitum abang. Tang nangpo pu abang lo nang ke, ta. Nangthan mati, lakh isi ra suri thomkep pu mati non laso ahem abang. Suri thomkep, la thomkep abang, nangmethang cholai non, lakh isi abang ke, lake hem patangpo pu mati. Hem patangpo. Anke nelitum ta ning chothik longlo i. Kalang. Non abang ke. Non ba ba pu. Pu ne be ne tha chini ente de. Lakh isi ra suri thomkep ta ulai thai lo bo non abang ke. Te la ikon long avedet lo, thangta avedet lo kan te. Ta ulai thai lo te. JE lapen BDO amen nanglitum chini ma? BDO ke non ke mat ni nangtum ini pu chini ma? Ma chini ma? BDO abang. BDO. BDO abang. JE abang ke? JE abang ada, mane mine ke kipu abang la Rina Phang. Kona JE amen ke? Thansing Ingti. Thansing Ingti. Ante Gram Sevok pu atum ason nang chini ma? Gram Sevok. Gram Sevok abang. Pan chini we. Manang than de. Tame nanglitum abang ke poisa ulai lo, poisa kipi abang ke, JE arideng. JE arideng lo sab ta. Non last ko ulai ha. Sariali pen lo ikon ka ulai poisa last ko ulai. Dak chirin deng ali lo. Mane number pu pachiton chot pu ya he. Pu abang, ti ber lo ma hadak ba chiri hadak, Sariali abang poisa ulai chot pu ya le. Oh, pu bang tiber masi poisa ulai ke lapu. Oh. Son ya. Account ta nanglitum aphan bang ke non aphi ansi nangpilo. Oh, non aphi si pilo, Ramson Phangcho la bai ko nangpider bare bang. Ma bang alai ko number chinide mati, ni bang. Chinidelo pu ulai bom nanghang bom, ulai ya bom le. Ma, ikon chipon hem le ketang pin ta, pol ya he le. No, ketang lo. Ulai bom, ulai bom he. Saba non bang avedetlo. Non bang avedetlo. Ikdetlo ha. Non la nanglitum labangso ahem achavar kelong ahut ke nanglitum arong dak prisek pen ke hum ko-an tonglong ikdun nanglitum? Hum phli. Hum phli. Hadak Teron hem bang te tangte pin lang hu, chubai lang ikdam tame. Akangbura hem lo dak bang. Hadak bang e ot. Non lason al ane phurbar bi be pin lang ho. La ya laso angdeng ana lang yu. La, laso angdeng ko bang. Oh. Chubai non lang dam ik ulai ke, ulai alo ke di hadak. Poisa ta uman lo. Chidur aperang si lo ke, ka ulai pute so ba thom ba thom si bang phli ang si lo ke. Te hadak ke ilitum ahok ma hoi ma lang dam. Lang tame, non ta do, ba kesar lenghai ta do, ariso atum ta do. Oh. Lang tame, pu. To, pini nelitum ako labangso Socheng Block angkang along nelitum labangso PMAY lapen IAY ahem ketangte aputhak kiri ketarlip vangbom vangbom pen non ladak prisek Socheng Block keparlo prisek arong along, arong agaonbura alangli hem lo. Lasi alangli hem sitame sorkar pen pilo, alangliphan kerap pilo, bonsitame labangso ahem kim pitang pipedetlo. Apotsi ningduk meme lapen nelitum ahin pen, sodak pen kipu kangtung abangke BDO lapen Socheng along a-JE lapen Gram Sevok atum lapuson asai abangke klem pipedet nangji. Alangtum aphan ningduk meme. Alangli agaonbura hailo, alangli methang arong along alangliphan sitame sorkar pen akerap pilo. Sitame non an ketang-et nangji pulo sitame non an tame alangli hem tame pitang pipedetlo. To lasi gaonbura hai nelitum KATSSA hamphang asong pen vanglo, lasi nangli hem ketangtedet aputhak labangso ahem mentulo nangli kelong ke ningkan isi ma, ningkan pining ma, chuning ma? Neli labangso ahem kelong ke chuning, chuning lo, chuning lo, chuning. Chuning isi le, chuning isi pen lo, ma labangso ahem apharman tangka ulai Lamcheng ahut ta neliphan nanghangpo. Lapen tangka ulai amlo. Aircon kelongle aputhak ta. Tangka loklok pen aircon pen tangka pen kadokave alangtum pondet amat. Neliphan pini arni ta aircon ta nangpipe. Komat abang lo kepon-ikdet abang atangka nangli rideng pen keponvek abang ke? Hai hu, Phangcho. Remson Phangcho. Dak Chakim. Oh. Amat pini arni ta neli aircon chelonglelang. Amat bang aircon number, ji bang ta aircon number to ko do bo, la Remson bathak bon thuthe, aphi batai ni ko lai da bang. Oh. Aircon ta ponpe. Aircon ta ponpe si, JE atum ako poisa ulai. Ulai lo batai ni. Batai ni ma batai thot danglo, ma tangka kavelo do dak. Tangka kavelo. Amat tangka ulai thailo. Amat tangka ulai kejut pen ke vangvepin, pini top lo vangve. Amat neli ta BDO atum ta nangchihumri re ma? Humri re. BDO ta humri re, amat la angbong malong la Amreng Ronghang mistri atum aphan nangtoilang. Labang ta, tangka longde ma kiri kedet la mistri atum apa ave bang ta. Amat pini arni ta latum ta ukok lo, amat vangvepin. Amat la chu aphrang vecheng ahut abang la Sintex hajar nangchingthum thai, mar hajar ponthu thai, amat neli pitang thelo pu. Chingkok lo, amat si osomar abang free jok nangpo, ai free ang ne lang sorkar ahormu. Mo sorkar atum bang chevangvekji apot, bang hopi ang ne lake. Mo bang pai theklong nang, palam la he. Amat pini arni ta vangvedetlo nang anta. Amat neli thangta chini un-edetlo. Amat lo lake thek ta kali. Amat nanglitum la tangka ke-ulai dun ahut nanglitum aphan ke ko-an lo nangpi ma nangpipe? Ala tangka. Aphrang la Phangcho hem a-Remson nangdun ahut abang ahok nangpi kata, pharo pho nangpi. Non aphi abang ke, angbong abang dak kisun along mayong ta kodi atum aphan nangpi. Ne along, oh, nang along le, ne pharo isi nangpi so. Angbong akru baba. Pharo isi ba. Anpar ke, non aphi abang odun dong long lake, poisa ta, ulai ta, Ibang dun nangji pusi na bang kopi pen ne ko lai. Ame ramsam bang ka ulai la pharo pho pho hin lai. Ave longde pil. Poisa ta thekdetlo. Amat tip thom lo ko lai dam ke. Ibang si dun nangver seta. Ha, bank along dodun chokpo bang pipi ne kevi. Thekde. Tangka ta odun lo pari. Hala kelong am chehu te pharo pho nangpi amat. Suri ka alo ni isap isap le bala po tulu pe amat. Bang ha, longri anang lelo. Tulu pe nangchedeng longlo. Amat ikon ta po de pinyan da ikon longle lang ke. Neli rideng ave. Kopi aphan me nangliphan nangpu jongsi. Ahem tang, laso ahem ke nangtum ba tangka ke nangne. Ako nang tangka nangpidet pulote laso ahem tangtedet pu. Amat hem ketang me mulang nangtum ke hem si dorkar ke. Amatsi ahok lo pulo he, amat hang andi tangka ta. Abang nangpi-at. Amat ke ulai, chehu pharo pho nangpi. Anpar ke aphi ke pharo isi ke. Pharo throk lo neli. Oke. Nangliphan nangpu, pini nangpu ma je, hem tang neli karjulong nangliphan pini nangpu ma na. Neliphan nangpu ke bisi nangpupe bang ta bethe. Tangka nangtum aphan jongsi ingphong phong suri isi suri hini. Suri thom nangpidet pulote hem tangtedetpo, hem tangtedet pulote lake jail nangli pen, neli mistri bang thom jail dam nangkok-i. Pu mati. Amat hangdun nanghedetlo lasi. Nangphan nangthel la. Amat hangdun nanghedetlo, amat hang ta hang neli ke, ahem tang nangpu. Amat pinyan ni ta hang de, ta ta. Amat hem kapetangji aphansi tovar chelangdinglo, amat bang vangvedet amat. Pinyan ni ta ingram chai lo nangtum theklonglo. Nangtum vanglo me-ulo. Pare nangtum ko-an ma, laso ahem kapetangji aphan kabor-i thekji bang cholo neli tha chininelo. Nangli ke dak arong a gaonbura. Kalanglo, kalanglo. Nangli men son le. Kania Teron. Kania Teron. Nangli rong, Teron arong. Teron arong.